E vwala kot nou zwenn dan topik konversasyon pour sa Zedi bomaten, mon ankor pe riye lo sa size dizef, zisteman mon pou gete tou, ou a dire. Me selman i en bon pti konversasyon ki nou'n gannyen depi ozordi bomaten. Mersi pour zot kontribisyon. Parey nou'n dir, nou pou antre dan topik konversasyon zisteman, kot mon de reprezantan in vin zwenn mwan la bomaten, Komite Seleksyon e Komite Lorganizasyon, nou koz lo prosen Sports Awards ki pe al fer tre byento. Zot ti la lannen pase e nou zis pou recap lo sa ki zot ti dir lannen pase pour nou gete kwa ki'n sanze avek sa enn seremoni ki pe al fer tre byento. Pa nouvo isi dan Bonzour Sesel, bann figir familye lo kote Komite Seleksyon. Nou zwenn ankor enn fwa avek Gilly Jean. Bonzour. Koman sa va? Tre byen, mersi. Lannwit mannyer in pase? Ase byen. Ase byen. Lev granmaten oubyen lev tar? Parey labitid. Parey labitid. Apre 6 er. Ki ler sa labitid, a? Apre 6 er. Apre 6 er, manman bel 6 er. Nou'n fini fer ta louvraz isi dan Bonzour Sesel nou. Egalman, i akonpannyen par lo kote Komite Lorganizasyon, li osi ti la lannen pase. Steve Hoareau, bonzour. Bonzour, Carole. Koman sa va? Ase byen. Ou konmsi ou pe ezite pour dir mon pa tro mazinen si ou byen, si ou pa byen. Mon kapab dir mon lannwit in en pe kourt. In kourt, me ki ler ou'n al dormi? Tou sa bann travay ki ou annan pour fer, fer sir ki tou keksoz i an plas. So, definitivman, lannwit pou kourt, espesyalman letan ou'n dir pour vin ozordi bomaten. Pa mwan lafot, lontan mon'n dir ou sa mwan, en? Ek sa trafik ou konnen dan sid la, ou bezwen deplas byen granmaten, sinon zanmen mon pou ariv la. Pa pou zanmen arive, ou a dimoun granmaten, dimoun ki lev tar ou? Granmaten menm. Granmaten, ki ler ou granmaten? Well, 5 er edmi, be ozordi, 5 er edmi granmaten. Ozordi mon bezwen lev 4 er edmi. Pli move ankor. Ou pa kapab lev parey nou, sa ve dir. Zisteman, mon ti pe koz lo sa size dizef ozordi bomaten, kot ou dizef konbyen i vann? I annan de pri ou kapab dir. Kot son landrwa Golden Egg menm i vann 100 roupi tray, me partou lo bor semen kot ou war pe vann 110 oubyen 105. Me en dizef an detay konbyen ou pou ye ou? Well, mon pa zanmen aste li an detay, mon pli pour en tray. Mon manz dizef, me selman laplipar di tan mon aste par tray. OK. Msye Jean, kot ou, konbyen dizef? An en pe letan, annefe, mwan, dernyen 4, 5 an, letan COVID deklare, mon ti zis deside konmans sonny de trwa poul kot lakaz. Ah bon? E wi, en pe letan mon pa aste dizef. Ah, be la nou ganny en nouvel la ozordi, ou pa pran pri dizef ou? Non. En pe letan mon pa aste. Ou pa vann, sa ve dir? Non, non, mon gard, bon. Konsomasyon. Vwala. Pardon? Pour son konsomasyon. Son konsomasyon pour li kot lakaz. E zisteman, nou pou antre dan topik konversasyon. Sports Award 2025, tre byento. Steve Hoareau, Msye Gilly Jean, Komite Seleksyon, dernyen bilan lo bann dernyen devlopman avan nou antre dan sa enn seremoni. Dernyen bilan, se ki mon krwar tou dimoun in dan lapres, preske toulezour, bann pti malantant oubyen bann pti mekontantman ki'n annan lo konmansman, letan nou'n anons bann, sirtou letan nou'n anons sa premye 10 finalis, in annan bann pti malantant, bann pti mekontantman ki bann lasosyasyon, federasyon ki'n santi zot in ganny afekte avek tousala, zot in fer konpran. Me apard sa, tou keksoz i lo bon semen. Nou pe esper Sanmdi arive pour nou selekte nou meyer atlet. Eski i ve dir ki zot in ganny konprenezon ki zot in kapab rezoud bann pti kankan ki ti annan? Annefe, nou pa tro dan en pozisyon pour nou rezoud sa bann pti kankan, non. Akoz? Akoz nou louvraz, se ki nou'n anpes sa bann pti kankan devlope depi byen davans. Nou'n kriy sa bann federasyon ki'n fer sa bann pti kankan, nou'n kriy zot devan nou komite a plizyer repriz, annefe. Me keksoz i pa'n al lafason ki nou ti pe swete. Se pour sa ki nou'n dakor ansanm avek komite organizasyon pour dir, de ki Sports Awards i fini, en travay pour nou fer, en travay en pe legal ki nou pou asize, nou pou zwenn avek, byensir, nou avoka ki responsab pour departman sports. Nou pou zwenn avek li e nou pou fer sir nou met bann guidelines oubyen polisi ater ki tou federasyon i konpran pour dir, vwala, sa i nou polisi, sa i nou guidelines, sa i nou bann bylaws ki annan pour fer avek seleksyon bann atlet. E zisteman, nou swete pour dir apartir lannen prosenn, 2027, nou pou napa en repetisyon kot prezan federasyon oubyen lasosyasyon pe al dan lapres, zot pe, annefe, larg blanm en pe lo komite seleksyon. En ensik de blanm, finalman. Lo komite seleksyon sirtou. Zisteman, ler nou annan sa dan lanmen, nou ava eksplike, nou ava kapab annan keksoz pour nou point to pour dir, be, regarde, nou'n zwenn avek ou, nou'n eksplik ou pour dir nou, nou fer nou seleksyon apartir sa serten gidans ki nou annan la, ou osi swiv sa gidans, o sans sa toultan nou pou war nou, nou pe tap latet avek kanmarad. E nou swete lannen prosenn, nou swete, nou dir, lannen prosenn nou pou napa sa. Me selman dan sa bann demars, toultan i annan sa bann pti friksyon. Annefe, sa bann pti friksyon, savedir probableman ou pe mal fer ou louvraz oubyen annan keksoz ki mal. Dan sports, fodre annan sa friksyon kot i annan dimoun pe anvoy latet, oubyen pe dir, pe demande akoz tel keksoz i koumsa. E nou dan pozisyon toultan pour eksplike. E anfet, sa bann federasyon ki konserne avek sa sitiasyon, nou'n eksplik zot akoz sitiasyon i koumsa. Vwala, en pti pe bilan, e komite lorganizasyon, de zour, mon krwar mon'n call ou yer ou avantyer, ou dir mwan koumsa ou Berjaya laba, ou pe get tou bann dernyen zafer. Akoz Berjaya ankor en kou? Well, nou'n fer Berjaya akoz, more or less, i en pti pe pli konvenab pour nou akoz nou mazorite, son landrwa li menm li, i permet nou. Se pour sela ki paret dan sa lannen ou war nou'n fer en sanzman, e petet si keksoz i mars byen, petet next, lannen prosenn, nou a bouz en lot landrwa akoz Berjaya ti, pour nou, ti ideal letan ou annan en serten kantite dimoun, e napa bokou landrwa ki kapab accommodate landrwa plis ki 400 dimoun. So, Berjaya i en landrwa ideal pour nou kapab fer sa levennman. OK, konman nou pe koz Berjaya, nou reste la menm, dan ou konferans lapres ki ou ti fer resaman, ou'n dir napa tiket. Le moman ki zot in dir napa tiket, in lev en leokri deor parmi piblik, parmi bann ansyen atlet, parmi bann atlet, parmi tou dimoun ki ti look forward, mon pou servi sa mo an pik-pok plito, ki ler sa seremoni i fer, akoz i fer enn fwa par lannen. E dimoun ti look forward pour aste zot tiket pour vin gete. Me la, still napa tiket, still ou'n reste Berjaya, si mon konpran, i en sistenm, i en problenm lespas, la napa tiket akoz ou pa ti move ou stage. Carol, si nou pou konmanse, nou bezwen konmans li lo bout. Premyerman, parey nou ti'n dir, nou'n pran konplent bann dimoun ki'n vini lannen pase, kot lespas ti vreman en pe difisil. I annan bann dimoun, letan ou fer piblik, ou mazinen ou pe pran 800 dimoun, ou pe extend latant laba landrwa kot nou fer, e bann dimoun ki pe asize lo deryer, vreman, ti annan en bon pe remark ki zot ti fer, swa zot pa pe tann keksoz byen, swa i ti difisil dan lespas pour ou pase, pour sa bann atlet al laba devan. Ti annan en bon pe bann konplent ki nou'n pran an kont, e se pour sela ki ou war nou pe esey aziste lo sa bann keksoz ki bann piblik in mete. Apre tou keksoz i vin avek, napa okenn levennman ki ou fer ki zis i free koumsa ki ou vini. I annan en kou ki vin avek lorganizasyon, kot sa dan nou ka pour nou, prensipalman lo nivo bidze ki permet nou pour nou kapab fer lesey pour gete san piblik, avek en pti group dimoun, koup en pe sa kantite dimoun ki pe vini, ki mannyer i kapab ete. Akoz, parey mon'n dir, nou annan en bidze, nou bezwen travay lo sa bidze ki donn nou. E nou ti pe rely en bon pe lo bann sponsor ki konmela vreman i en pe difisil. E la i ankor annan louvraz pour nou fer, petet pour nou target bann keksoz lo sponsor byen boner menm, akoz bokou bann sponsor ler ou ale, i dir ou koumsa zot in fini anvoy zot bidze. In vin tro tar. In vin tro tar. So, nou pe esey fer li ki la, zis apre sa Sport Award, nou pou bezwen konmans anvoy bann kominikasyon pour bann sponsor pour gete. Mon rapel lannen pase ou ti la, ou ti dir sa, savedir still ou'n al tro tar, ou ti annan en an pour zot kapab fer sa bann keksoz. Me selman pa tou kou letan nou prepar en keksoz, i turn out to be ki mannyer nou anvi. E ou konnen, pandan sa bann letan, in annan bokou aktivite ki'n vini, CJSOI in vini, ki ankor nou bezwen al lo sponsor, i annan mouvman politik pei, eleksyon in fer, ki in en pe bann difisil, bann keksoz ki'n vini pandan lannen pase ki pa'n permet nou pour nou konmans al target bann sponsor boner. So la ki nou pe gete 2026, i napa tro bokou bann gran aktivite, so nou dir nou bezwen konmans boner. E bann dimoun ki pou la lo komite lorganizasyon pou bezwen esey fer en travay en pe serye pour gete si nou kapab at least. Me selman, ler ou koz nou pe fer li konman en TV show, i le ka partou dan lemonn, bann rekonpans, bann award, koumsa, ou pa war bann gran piblik ki pe vini. More or less zot fer li konman en TV show, akoz, fransman pour dir ou Carol, i koute en kantite. I pa zis de lakour pour donn en atlet sa. Depi tou sa bann dimoun ki pe involve ladan, depi dekorater, depi sa televizyon ki devan, Tou sa bann keksoz, tou pti keksoz ki ou dir en dimoun vin fer, i vin ek en kou. Prezan, me si ou ti vann ou tiket, i pa ti pou benefisye nou. I pa ti pou sifi, wi, me selman kekfwa ou ti a ganny en pe, en pe. I pa, more or less, swa nou break even ouswa nou an defisit. E letan ou an defisit, kote ou pou al rod sa larzan pou kouver, ki ou konnen pa devan ou ankor, si ou pou al tir dan sa bidze ki ou gannyen pou run NSC, i pou en lot defisit ankor lo nou. Nou tou nou konnen en show konbyen i peye konmela. Minimum 250 roupi. Me selman la, Msye Hoareau, mon aret ou la. Nou pe onor bann atlet. Atlet ki'n travay. Nou pe onor bann atlet. Napa nanryen pou fer avek nanryen finansyerman, bann keksoz koumsa. Si ou debourye boner parey lannen pase, i ron en an depi ler zot ti pe asize la, si zot ti'n konmanse boner, mon mazinen zot ti pou anmas en pe larzan, kekfwa zis pou cater pour sa group nominees avek zot bann shield, whatsoever. Wi, parey mon dir ou, letan nou'n fini la, i annan CJSOI ki'n vini, nou'n al lo sponsor menm ankor nou. Me ou pe retourn lo menm sponsor, menm group dimoun ki ou'n deza pe lo zot, e pa bliye ki i annan bann sponsor fidel ki pe sponsor sa bann federasyon tou. Prezan ou pe redemann li en lot ankor lo menm. Konmsi dan lesans ou pe demann ou sa menm group dimoun, ou pe demann li trwa fwa larzan, me i ariv en serten letan, i pou dir ou, be, mon pa'n met li dan bidze, ou konnen tel keksoz, koumsa. So, i pa en keksoz fasil, wi, nou propoze, me selman larealite i la, letan i ariv sa letan nou war, pou dir, nou reste nou avek bann defi, e parey pour lorganizasyon li menm li, i en kou, prezan ou bezwen reward bann atlet, i pa zis avek lakoup, nou tou nou konnen pou dir i annan larzan, i en lot kou ankor. So, i sa bann defi ki nou annan pour nou kapab travay. Mon pou dakor avek ou, me selman an menm tan mon pou dir ou pour atlet, pour son travay ki i fer, i devoue, ki anmenn meday, kwa ki i anmennen, i devret ganny reward dan en fason pli, parey sa Sports Award i fer tou le lannen. Be zot bezwen raise up zot bar lo kote komite lorganizasyon an term pri ki zot pe donnen, akoz zot bezwen rekonnet en atlet osi. Parey mon dir ou, nou'n pas dan bann tranzisyon lannen pase, i pa'n posib. Me nou espere ki propozisyon ki nou met devan, letan bann dimoun i war the cost ki vin avek, nou pou bezwen met devan gouvernman ki annan sa pri, sa kou ki vin avek, petet sa larzan ki nou gannyen dan bidze i ava annan en logmantasyon ki nou kapab fer li en pti pe pli o nivo ki sa. Me otan ki nou ganny menm kalite bidze pour nou travay avek, ki nou rely lo sponsor, si nou pa ganny sa sponsor, nou pou bezwen fer adjustment a sak fwa ki nou fer li. E nou konnen i en pe dezapwentan pour bokou dimoun, me selman ou pa kapab travay an plis ki ou pa gannyen. Ou a tap laport ase, Msye Hoareau. Msye Jean, mon pou vin kot ou, zisteman, i annan bann dimoun ki'n dir an term sa zafer napa tiket, byen boner, mon dir zot ki pou la ozordi, bann dimoun pe dir koumsa pour dir zot pa pe aste tiket, me selman, eski i vedir ki komite seleksyon i pe be fair avek zot seleksyon ki zot pe fer an term sa bann pti kankan ki ti'n arive? Be, tou le lannen, se sa nou bi nou, pour nou, ler nou anons sa meyer atlet avek sa meyer, bann ki meyer dan zot disiplin, nou kapab defann nou desizyon. E zisteman, se pour sa rezon, vwar nou sa lannen, nou'n go beyond sa ki nou abitye fer, nou'n kriy bann federasyon devan komite seleksyon atlet. Nou pa'n zanmen fer sa oparavan. Annefe, sa de edisyon ki nou'n fer oparavan, nou'n zis kontant nou avek reste dan nou pti kwen e pran nou desizyon trankilman, san ki nou fer dimoun, nou enkli lezot dimoun ladan. Sa lannen, diferaman, nou'n kriy sa bann federasyon. Akoz nou santi pour dir annan federasyon oubyen annan lasosyasyon ki zot atlet i annan sans pour fer byen, me zot pa pe swiv guidelines. Akoz guidelines osi, i ganny, ler nou anvoy form pour zot met zot meyer atlet oubyen zot meyer, sa ki meyer dan zot sports la, dan zot disiplin, nou anvoy osi en guidelines atase avek, ki dir zot pour dir, gete, nou, konman komite seleksyon, nou swazir atlet baze lo ki in ranporte pandan lannen 2025. Savedir si ou atlet in ganny meday lor dan 2025 la, nou pou regard sa nou. Nou pa pou gete si ou atlet i ti konsistan 2025, in fer tre byen dan tou sa ki in partisip ladan, in konsistan, in ganny de trwa fwa, in sorti dezyenm, sorti trwazyenm, prezan li ou konman federasyon, ou santi pour dir i meyer kot ou. Nou konpran sa sistenm kot ou rekonpans sa ki pli konsistan, ou dir sa ou meyer atlet. Be nou, nou'n anvoy sa guidelines kot tou sa bann federasyon, nou dir gete, Si ou annan en dimoun ganny en meday lo nivo rezyonal, lo nivo kontinantal, lo nivo mondyal, sa bann dimoun i annan en pli gran sans pour zot ranport Sports Awards. Nou ti ekrir Federasyon Naze, nou'n dir zot sa, akoz nou ti santi pour dir Federasyon Naze i pa ti'n swiv nou guidelines pour zot. En federasyon annefe ki'n lev plis kankan. Zot pa'n swiv nou guidelines pour zot ariv a sa pwen zot in nonm zot meyer atlet. Nou'n ekrir Federasyon Laboks, akoz osi nou'n santi pour dir ti annan en pti pe malantant dan zot seleksyon. E apre nou'n ekrir osi Federasyon Atletik, i annan de atlet ki nou santi pour dir, ant sa de atlet ki zot in swazir, premye avek dezyenm, probableman ti merit annan en lesanz, en switch, lot ki ti merit. E sa bann trwa federasyon in vin kot nou, fransman, zot in eksplik nou zot pwennvi, e nou'n konpran zot pwennvi. E ti annan en federasyon an partikilye, Naze, nou'n donn zot ankor en zour adisyonnel pour zot rekonsider zot desizyon. Me Naze in remet nou avek menm zafer, e nou osi, baze lo nou guidelines ki nou swiv, nou osi nou reste lo nou. Me sa guidelines la, ki kantite letan i egziste avek zot kriter lo komite seleksyon, zisteman, sa bann pti mirmirasyon ki annan pa in plis ki ler pour zot komite seleksyon, mon pa konnen, annan en kontrol, menm, mon dir, annan en ledan lo sa bann federasyon ki zot komite seleksyon, zot santi ki sa atlet ki federasyon in anvoy dezyenm, li ki merit vin premye, or se pa, zot napa en kontrol, napa en lalwa ki bezwen dir, zot bezwen reste avek sa ki federasyon i dir. Wi, akoz federasyon i annan lotonomi lo son fason ki li i run son federasyon. Nou pa kapab enterfer dan lafason ki li i fer marse son lorganizasyon. Me selman nou, konman en konsey, ki la, ki konsey bann, ki fer sir nou promouvwar bann aktivite fair play sportif, nou kriy zot, nou dir zot pour dir, regarde, sa desizyon ki ou'n pran la, i pa neseserman dan lentere sa atlet oubyen sa en atlet oubyen sa atlet ki ganny pini finalman. I pa neseserman pini, me federasyon i dan en pozisyon li pour li rektifye oubyen pour li pran en desizyon vizavi sa ki nou, nou'n pas devan li konman guidelines. Se pour sa rezon, annefe, mon pa konnen si Msye Hoareau pou agree avek mwan. Mon pa vin kont li an term li ki ansarz federasyon, anba son responsabilite. Se pour sa rezon mon anmenn sa premye pwen lo konmansman, se ki nou pou asize avek en avoka sportif ki annan pour fer avek Departman Sports lannen prosenn. Nou pou regarde ki mannyer nou kapab, si en zour en federasyon i zisteman in fer en desizyon parey, e nou, nou dan pozisyon pouvwar pour dir, be non, i annan serten atlet la ki nou santi, baze lo nou bann guidelines, i annan en pli gran sans ranport nou konpetisyon. Pourkwa pa nou kapab pran sa desizyon nou menm e nou fer sa switch. Nou'n tann ta manm piblik dir sa, ki nou pa fer sa switch, me nou pa kapab pour lenstan, parski si sa federasyon demen maten i leve, i fer sa vin en keksoz legal, ki mannyer nou defann nou desizyon, ki mannyer nou al defann sa devan bann lakour arbitrasyon ki zisteman pour deal avek sa zafer. Nou le fer sir, petet i en pti gin laps de nou par, nou napa sa dokiman an men. Nou le fer sir, selman apartir 2027, si sa sitiasyon i relev ankor, nou kapab pran desizyon, nou kapab act lo la pli vit posib. Me sa vedir, apre ki tou i annan sa seremoni. Eski i vedir ki sa seremoni i enn ki pa efikas, enn ki pa kredib, Msye Hoareau, mon pe vin kot ou, akoz federasyon i tonm dan ou lanmen, sa dezord ki annan dan federasyon la, kan ki pou ganny elimine, sa vedir sa? Carole, federasyon i pa premye la 2025 ki ou dir i annan dezord. In toultan annan either enn oubyen de federasyon ki touzour. Se pour sela dan en moman interview ki mon ti fer, mon dir, federasyon in bezwen en ler kree son bann komite depi boner menm, ki konnen pour dir i annan sa Sport Award, e ou kree en komite ki pou konnen pe anmas data, pour kapab demen letan ou selekte ou atlet, ou konnen pour dir ou annan sa lalis kredib ki dir akoz ki mon pe donn sa meyer atlet. Me bokou bann federasyon, i sagrinan pour dir ki ler ki ou anvoy sa form kot zot, zot pa reakte premye, ou kapab anvoy 3 mwan, ler i reste petet en semenn, zot call en meeting egzekitiv, la ki zot deside. Napa nanryen, i annan bokou federasyon, napa nanryen ki pe baze lo la, zis deside, OK, nou ti zwe lig, lekel ki'n, either ki'n top scorer, lekel, swa ki'n... Me zot pa fer follow up? Nou, nou follow up, nou pa kapab, akoz ler nou anvoye, nou, se komite ki'n ganny kree, komite nou, nou anvoy sa form kot zot, nou esper federasyon pour nou. E tanzantan nou remind zot ki nou pe esper sa form, letan zot fini ranpli tou zot bann rezilta. Antretan, nou annan bann dimoun pe konmans anmas bann lenformasyon, bann rezilta ki'n vini. Be selman parey ou war, e dan federasyon i esper tou the last minute, apre letan bann piblik i konmans kriye, ler aprezan i konmans lev bann mirmirasyon antre federasyon. Ou fer meeting, nou'n fer forum, nou'n koz ek federasyon, me touzour i annan ki bann problenm ki arive dan ler, se ki arive. En federasyon i la, i asiste ou forum, i asiste bann meeting, me selman apre i ganny, letan i fer AGM, i ganny sorti, lenformasyon pa hand over avek sa lot, ou war ou pe repet menm keksoz ankor ek menm federasyon aprezan, i dir, ki mannyer nou pou fer sa, ki mannyer nou pou fer sa, ou konpran? So, i bann pti keksoz ki arive dan ler ki, menm si mon sarz federasyon, mon pa pou kapab kontrol sa bann dimoun, zot bann dimoun ki volonter, zot ki bezwen organiz zot, nou sey donn zot tou bann keksoz mannev pour zot kapab travay avek, me selman, imen i imen. Wi, me i dan lese fer, ongoing, ongoing, i still, i pa lese fer, me selman parey mon koleg in dir, nou bezwen konmans tourn nou dan en sitiasyon kot nou bezwen met bann sistenm an plas ki nou bezwen, letan ou pou mete, legalman ou bezwen annan bann sipor deryer pour ou konnen, pour dir, si mon annan drwa fer sa, pangar demen nou war nou, en federasyon pe met NSC oubyen komite seleksyon devan lakour, pe ziz en keksoz. E se sa ki annan la deor. Sa bann leokri ki annan la deor. I pa federasyon ki pe ganny blanmen, se NSC ki pe ganny blanmen. Wi, be selman nou kapab met sa o kler pour dir, komite seleksyon i fer tou sa ki i bezwen fer, li pour fer sir pour dir ler sa zour meyer atlet i ganny anonse, nou'n pran keksoz, nou'n pran desizyon ki vreman pli fair ki nou'n kapab pran. Se pour sa rezon nou'n go, sa fwa si nou'n al pli lwen ki nou abitye ale, nou'n kriy sa bann federasyon. Nou realize osi pour dir ler nou kriy sa bann federasyon la, sa bann federasyon parfwa, federasyon antye pa konnen zot in pran desizyon. Zot pran desizyon, de trwa zot, oubyen en dimoun, oubyen de dimoun, in pran sa desizyon. Prezan, ler son bann koleg, prezan pe demann kestyon, akoz nou pran tel desizyon, prezan zot larg, ou bezwen konnen en landrwa pour large. Me nou, apartir lannen prosenn, annefe apartir sa lannen ki nou'n fer sa, nou'n fer sir, nou'n kriy sa bann federasyon, parski sirtou federasyon naze, zot annan posibilite, mon pa dir, zot annan posibilite pour zot defann zot tit. Yes. Akoz ou pa anvi defann ou tit? Nou'n kriye, nou'n demande akoz ou pa anvi defann ou tit. Kan ou annan posibilite defann ou tit, nou dir ou ale rektifye e ou pa anvi rektifye. Koman ou kapab larg blanm lo komite seleksyon ki nou'n donn ou sa lenformasyon, nou donn ou lenformasyon anndan dan nou komite ki'n dir ou annan posibilite defann ou tit. Savedir nou pe dir ou pour dir ou atlet i dan premye trwa atlet la, ler nou pe gete baze lo bann kriter oubyen baze lo sa bann rezilta ki'n fer lannen pase. Me sa bann federasyon, i pa'n enterese li, ni pour li sanze. Me eski sa bann dimoun dan federasyon i annan en nosyon lo kwa ki komite seleksyon pe dir, oubyen for the sake of zot lo federasyon? Zot konpran, parski federasyon naze nou'n eksplik li pour dir li i annan en sistenm pwen ki servi pour li donn son meyer atlet. Sa ki akimil pli bokou pwen pandan lannen, bann FINA points, zot dir sa, se li ki meyer atlet pour zot. Prezan nou asize, nou dir li, nou dir, be regarde, nou, nou sistenm i diferaman. Nou, nou dir, si ou annan en atlet ki'n ganny pli bokou FINA pwen, selman i annan en atlet ki'n ganny en meday lor dan en konpetisyon, par egzanp, rezyon 4 Lafrik, ki lannen pase, sa pti fiy naze, Palestrini, ti ganny Sports Awards, meyer Sports Awards, akoz i ganny meday lor dan konpetisyon rezyon 4 Lafrik. E zisteman, zot annan sa rezilta ankor sa lannen, savedir ou annan posibilite defann ou tit. Me malerezman, Federasyon Naze pa'n vwar li koumsa. Nou bezwen koz fran, Federasyon Naze in pran son desizyon, li pour dir zot pa anvi defann zot tit. E nou osi nou napa swa, akoz nou'n dir ou pour dir nou gidans, se ki sa ki ganny en meday, ou kapab annan pli bokou pwen ou. Annefe, nou'n servi en legzanp, nou dir koumsa, par egzanp, FIFA ranking, nou'n servi sa legzanp toudilon avek li, nou dir, FIFA ranking, sak fwa i anonse, zanmen dimoun i kontan avek sa tim ki premye. Akoz pa li ki sanpyon mondyal, akoz li, zis in defann son, in ganny tou kantite pwen, ler in zwe bann match, in konsistan, in ganny kantite pwen, me pa vedir li ki meyer tim dan lemonn an se moman. Meyer tim dan lemonn, i sa enn ki ti ganny Lakoup Mondyal. Lakoup Mondyal, yes. E zisteman, nou servi en sistenm en pe koumsa, nou dir, si ou annan sa meday pour montre, pour dir ou'n ganny sa enn konpetisyon, ou non pou prominan dan nou lalis final. Ti madanm Zen, nou pe zis fer sa leklersisman la bomaten, en legzanp ase kler, vwala, ki'n ganny donnen. Alor, pa bezwen sirpriz si keksoz pa vin dan zot faver Sanmdi swar, letan i anons meyer atlet. Zisteman, napa tiket, kick-off ki ler Sanmdi? 6 er. 6 er. An dirasyon konbyen? By 5 er edmi, tou dimoun i sipoze fini asize. Nou'n ganny dir en tel bay sho. Dirasyon? Dirasyon i 2 erdtan ki nou gannyen pour nou kapab konplet sa show. Nou pe koz konbyen kategori la, kantite disiplin sportiv? Annan 28 federasyon ki involve, e letan ou times li by four, akoz ki mon dir by four, ki ou annan senior, zonm ek fanm, apre junior, garson ek fi. Apre ou annan lot kategori ki vin special, bann coaches avek official, apre ou annan special award ki nou annan dan sa seremoni. People's Choice Award, i la? People's Choice Award, i pa en keksoz ki lo sa, me i en keksoz an deor, ki sa bann dimoun pe run zot keksoz zot menm. Me nou, nou ti war ki nou ti'n deza enkli li avan menm ladan, nou ti war ki i en kontradiksyon avek. Yes, i en lot kontrovers dan li menm li osi. Kontrovers dan li menm, letan nou, nou pe donn en rezilta. Akoz mon pa pe against People's Choice Award, me selman letan ou get bann dimoun. Mon kapab byen avek mon koleg Gilly, mon vot pour Gilly, me selman mon pa pe get performans Gilly. Nou, nou pe get rezilta ki la devan nou konkretivman ki nou annan, ki sa. Me dimoun pe gete, annou siport Gilly akoz Gilly, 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 oswa en fanmir Gilly, i run en campaign, i ganny li 250 vot, i ganny People's Choice Award. E finalman, sa meyer atlet, ki sipoze meyer atlet, li, i perdi son loner. Be wi. Wi, nou santi pour dir i annan aspe lemosyon ki antre dan People's Choice Award. Se pour sa rezon nou gard li syantifik, nou. Syantifikman, se ki nou annan bann data la ki dir pour dir sa dimoun i ranport sa meday, alor in ganny sa enn pri. Tandis ki People's Choice Award, dimoun i tant pour vot avek zot leker. Zot pa pe vot avek data ki la ater. OK, mon pou pran, avan nou terminen, mon pou pran de kestyon sorti kot manm piblik. Mon osi mon'n lev en zafer la ki mon pa konnen si mon kapab fer, me nou a sey gete ki bann telespektater pe dir, dir bonzour Carole, akoz NSC pa fer bann pti aktivite, legzanp, parey, me fer bann show lanmizik, bann show keksoz, pour zot kapab anmas larzan, problenm tiket la, en, Steve Chabossa, e apre, i annan enn ki dir si pour tou lannen i pou annan problenm, pa bezwen fer ankor. Mon fek pe dir, i dir pa bezwen fer ankor, fer lannen prosenn, oubyen fer bann lezot lannen, ziska ler zot kapab rezoud zot problenm. Enn i dir, dir sa de boug, nou konnen ki pe arive avek tou sa lannen ki'n annan Sports Award, zanmen in annan sa bann bon issue, savedir, bann issue ki'n monte, savedir, pour zot selman kapab, zot devret kapab annan en fason pour siport sa bann atlet, pour en parti, bann ki merite, e bann ki boykot, e bann ki fer lapreferans, kriter, tousala, e dimoun ki anvi vini, i kapab vin gete. Bon, i en pti pe Petet si nou kapab adres sa parski nou santi preski tou le lannen, konplent i al ver seleksyon komite, komite seleksyon, oubyen i al ver Konsey Nasyonal pour Spor. E nou, nou le rektifye sa pour dir, petet in ler pour dimoun pli involve avek bann federasyon, akoz bann federasyon i annan en ta pouvwar, zot annan lotonomi, lo lekel ki zot nominen pour ganny sa bann pri. Bann federasyon finalman ki annan desizyon final dan zot lanmen. Nou, nou morso se pour nou pran lenformasyon ki federasyon in donn nou pour nou travay avek. Nou fer nou bout, nou, ler nou vwar pour dir federasyon pa'n donn nou tou lenformasyon, nou annan bann dimoun, nou annan dimoun espesyalman ganny mete la, zis pour anmas sa bann data, pour gete, parski konman en dimoun in fer en rezilta tre byen la deor la, i anmase, nou met dan nou pti labank, nou osi nou dir, si federasyon i vini napa sa lenformasyon, nou, nou pou annan. Savedir, nou pou kriy federasyon, nou pou dir, gete, nou annan sa lenformasyon, ou pa'n donn nou, akoz ou pa'n donn nou? E sa, zisteman, nou ti fer avek federasyon laboks. Nou dir laboks, gete, nou annan tel lenformasyon, tel, tel, tel dimoun in ganny tel, tel, tel meday, me nou pa vwar li la parmi bann dimoun ki ou'n nominen. E zisteman, federasyon laboks in eksplik nou, zot in donn nou zot pwennvi vizavi sa, akoz sa dimoun pa'n ganny nominen. E nou'n konpran zot. E sa, finalman, mon pe dir, sa desizyon final la, i toultan avek federasyon, li. I avek federasyon. Bann dimoun ki pe pran sa bann blanm oubyen konplent oubyen kritik pour anvoy ver NSC, zot merit ozordi konmans konpran pour dir, be, nou, nou pran lenformasyon ki federasyon i donn nou. Finalman, desizyon final avek federasyon, si annan dimoun pour blanmen, annou blanm federasyon. Me selman ankor, mon pe dir, petet komite seleksyon, sey asize la, konman zot sorti la taler, i annan en an devan zot ziska prosen seremoni lannen prosenn. Mon krwar i ler pour zot revwar zot bann kriter, si i annan lalwa ki fodre ganny mete. Parey mon dir, zot devret annan en ledan avek federasyon. Me selman dernyen deliberasyon final, Msye Jean, kan pou fer? Nou pou zwenn Sanmdi bomaten, parski parey nou'n fer sa dernyen de lannen ki'n pase, nou le gard sa desizyon oubyen sa nou lanons pli sekre posib ziska dernyen minit. Alor nou pou zwenn Sanmdi bomaten, apartir 9 er. Nou mazinen by 2 er apremidi, nou pou'n fini ariv lo sa desizyon. E nou pou sey gard li sekre menm, ziska aswar menm, pour personn. Mon krwar nou'n fer en tre bon louvraz lo sa bout, sa de dernyen lannen ki'n pase. Ti napa moman kot nou'n tann sa lanons anonse avan ki sa seremoni li menm in ganny fer. E avan nou terminen, mon ti a kontan, nou kontan koze, be selman si nou pou kontinyen koze, si nou kontinyen ekout dimoun, napa problenm, nou ti bezwen kapab adrese, me si nou koze demen 8 er, pour son nou ankor pe koze menm. Dernyen laparol, Msye Hoareau, lo kote komite lorganizasyon, tou i an plas, tou i anform. La ou pa kapab dir mwan i annan presyon parski napa tiket, epi napa sa ta volim dimoun ki pe antre pour ti, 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 kwa. Dernyen laparol. Carole, pa zis dimoun ki fer presyon. Pour met keksoz an plas osi, fer sir ki tou sa bann keksoz i vin an plas. Well, dernyen keksoz ki nou annan, tanto nou annan rehearsal ki tou atlet pou bezwen prezan Berjaya, apartir 5 er, ki nou pe fer rehearsal, ki nou, pour nou kapab fer nou final rehearsal pour mannyer sa show pou ale li menm li. An prensip, preske tou keksoz i an plas. Zis tanto ki nou a konfirmen sa dernyen rehearsal, ki nou a zis take up bann pti mistake ki annan, nou a sey korize. E tou keksoz in fini pare pour Sanmdi. Esperon ki tou i ganny pare pour Sanmdi. Komite seleksyon, pli gro presyon i Sanmdi bomaten ziska ler zot delibere, mon swete, nou pe espere ki zot pa dezapwent okenn dimoun ki la deor. Akoz i annan dimoun ki swiv sport, en? I annan dimoun ki swiv sport. Msye Jean, dernyen laparol. Nou le zis fer manm piblik konpran pour dir nou desizyon i baze lo data, syantifikman lo data ki nou resevwar sorti kot bann federasyon e ki a tou moman nou esey nou mye pour nou be fair avek bann atlet. Nou konnen en atlet i pas en lannen, i dir, fer sport isi Sesel, dan sa landscape sportif ki nou annan, en ta sakrifis, e nou fer sir, finalman, ler nou anons sa meyer atlet, sa meyer atlet fanm, meyer atlet zonm, i sa dimoun ki merite menm. Vwala, Sesel, annou vwar Sanmdi swar ki mannyer keksoz i pou ete. I pou en progranm ki televize dezorme sa lannen. I napa tiket, nou'n ganny dir akoz, mon espere lannen prosenn zot retourn sa zafer tiket, zot rod en lot landrwa, NSC Hall i pour zot, why not, zot pa met sa dan NSC Hall, pran tou son bataz, ki'n arive ek NSC Hall? NSC Hall i pa parey NSC Hall ti ete. Akoz? Me apel NSC pour zot sa. Wi, wi, be tou bann keksoz in sanze letan beach soccer ti la, i annan bann lofis ki ganny kree. Be bann lofis in ganny kree, i annan bann departman ki ladan, i annan bann louvraz ankor pe fer dan bann lofis, so. Zot i annan en an pour tire. Non, nou pa bezwen tire. I annan bann lekipman ki'n ganny mete la ki nou, pour le moman, nou war i ankor pe ganny servi, pe deservi bann lezot keksoz. So, nou bezwen, parey nou'n dir, nou pe seye pour rod en formil ki pou kapab satisfer tou dimoun. At the end of the day, i pou bezwen en desizyon ki ganny pran, ki either i fer piblik, ouswa i fer parey en TV show. So, touzour kanmenm pour fer piblik, nou ti ganny konplent ki piblik i dir deryer, i pa tann nanryen. Selman zot in vini. La nou fer piblik. Zot in vin asiste seremoni. Me selman lopinyon i varye. Ou tann bokou bann ki pa dakor ki nou pa fer piblik vini, zot, zot fer plis tapaz. Me bann ki satisfe avek sa, zot reste en pe pli silans, ou pa tro tann zot pour vin konplent, akoz si zot kontan, fer i pour vin konplent devan, ou konpran? Bann ki mekontan, i dir ou, i fer son voice out, kot nou, ankor, nou pran zot bann lopinyon, e nou a kontinyen travay lo la, parey mon dir, e nou, nou bezwen annan keksoz pour nou lo bout fer li en sikse a la demann piblik koumsa, nou bezwen annan mwayen dan nou lanmen. ti rod sa mwayen pour kapab sa, zot pe onor bann atlet e dimoun i kontan vin asiste en seremoni parey. 39e edisyon Sports Award 2025, sa Sanmdi. Mon dezole pour bann ki pe demann zot kestyon, nou pa pe kapab adrese, selman mersi pour zot kontribisyon. I annan en ta lekri la deor, i annan en ta zafer ki mon pa kapab lir, me selman nou pou bezwen aret la, sinon zot a kapab regard li lo televizyon pour sa enn lannen, an esperan ki lannen prosenn i a retourn sa zafer tiket. Komite lorganizasyon ki annan sa responsabilite, zot ava konnen. Alor, an swetan ki zot meyer atlet i ganny kouronnen Sanmdi swar, Sesel. Sa ti nou premye parti topik konversasyon. Msye Jean, egalman Msye Hoareau, mersi pour fer letan pour vin zwenn mwan ozordi bomaten. Mersi, Carole. Mersi pour resevwar nou. E pas en bonn zournen ozordi, travay la pour Sanmdi. Mon mazinen. Zot tou lede zot riye. E Sesel, sa ti nou premye parti topik konversasyon.